Hey guys, welcome to Soppy Mix Studio un bia mas, conectando Aruba cu mundo via video podcasting. Conecta cu nos, comparti bo ideanan y storianan pa nos inspira y papia con nan habri. Soppy Mix Studio e plataforma di podcast na Aruba. Follow nos riba Facebook, subscribe riba YouTube of riba bo plataforma di podcast preferi. Scucha bo podcast preferi ki ora y unda cu ta. Soppy Mix Studio, powered by. Credits, Bo tin un idea? Credits ta educa bo y prepara abo pa bira un empresario exitoso. Di business plan, guia personal y prestamo pa negoshi te cu 100,000 florin. Bira bo mes doño cu Credits! Subway, Pasa na Subway pa bo sop, salada, wrap of flatbread di mas fresco. Cu shete localidad rond di Aruba. Nos ta cerca di bo. Subway! Swing Masters, Organisando events, conferences of weddings? Mester di luz, sound, staging, DJ, trussing of led screen? Swing Masters ta cla pa haci bo fiesta un exito. Swing Masters. Y awor, Soppy Mix Studio, e plataforma di podcast di Aruba, ta presenta. Bon nochi, bon nochi. Welcome to Wednesday Night for Lovers again with our fabulous Dina, Nadine and Brian. Nos ta akinan ku Pillow Talk. Anto awe nos tin un communication conversation. Esun ku ta mas íntimo. Intimate communication. Kiko esei ta? Kon bo ta traha kuné? Kon bo por hasié mihó? Dikon e ta importante? Ki tipo di intimate communication nos tin? Yen Kos i tópiko nos ta bai papia di dje awenochi over di intimate communication. Pero promé ku nos kuminsá of course mi tin ku duna un chèns pa nos sponsornan. Danki na Subway and of course the best one of them all Sub Soppy Mix Studio ku nos por tei awenochi ku bosonan tur. Welcome na tur nos oyentenan i of course mi tin Swing Master. Mi tin Yoni Love Aruba, Munai Aruba, Success Bliss y mi tin Matis, nos sponsornan of the night. Such so nice for you to be able to have us kinan. Hello ladies, how are you? Fine, thank you. Awe nochi ta, awe nochi ta anochi. Mm It's the night Bon indeed. nochi. Si. Den e luna di duna danki to giving thanks. Bo mensa luna di november ta e luna di duna danki, aprecio. Dus nos a kies e topico awe nochi pa nos share cu bosonan, intimate communication. Ora bo ta buska e palabra intimate communication den dictionary, e ta bisa bo, mi ta bisa na ingles. Mi ta purba di, di translate, pero na ingles semper ta zona mas sul. Reveal something about your own feelings that you'd be that you'd ordinarily not reveal. Taking a chance, stepping on thin ice, trusting what the other person won't let won't let you fall through. So, intimate communication ta e momento ku bo ta tuma den un relashon ku e otro persona i bo ta habri bo mes, bo ta vulnerabel, bo ta komuniká i bo ta laga e persona komprondé bo i tambe por akseptá ken bo ta manera bo ta. No ta algo fásil. Not at Asina all. mes. No. Ora bo bai den un, um, un partnership, dus si bo kasa, bo ta bai biba hunto, bo tin un pareha, E intimate communication ta e number un kos ku ta bai either make or break your relationship. Esei ta mi opinion personal, pero mi ta kere hopi hopi hende tambe lo agree ku mi. Si bo no tin intimate communication, I saw behind the scenes, ladies and gentlemen, behind the scenes, locura so ta pasa akinan. Nos tin bloopers. No, pero going back to intimate communication, e tempo ku bo ta tuma pa bo komuniká ku bo pareha, pa bo mehorá bo bo relashon, no solamente kuné, pero ku bo mes. Asina mes. Awenochi nos Beas, Dina i Nadine i Brian of course tambe ta bai papia un tiki mas over di specific intimate communication. Dina ta bai focus riba e energetic and e spiritual communication i e. Un di esun ku ta mas difísil tin ora pa desifrá ta e non-verbal communication. Brian ta bai papia over the kinky stuff, oh my gosh, the BDSM, the erotic communication, kon kon i kiko esei ta, e ta bai papia un tiki mas di esei. Anto bra Nadine ta bai papia di algo ku mi no ta kere hopi di bosonan sa di dje. Ami toevallig m'a hasi e teste, e ta yama e erotic blueprint. I nos tur hasié kinan, i mi tin ku bisa bo, si bo ta haña e oportunidat pa hasié pa bo mes i ku bo pareha, e ta bai yuda bo pa bo por komuniká mihó den e mundu íntimo ku bo pareha. It's absolutely impressive. Dus, Nadine ta bai papia di e erotic blueprint. Super exciting. Pero, what are we gonna do today? Are we gonna start with the energetic, the non-verbal and the spiritual? You tell me. Or You are we are the gonna go hostess. down to the dark side? Well, laga nos cuminsa cu e non-verbal communication. Dina, share a little bit about that. Ok. Um, saki ta meeting. Um, vooral esun cu no ta comunica cu palabra. Vooral hende homber. Nan siempre esei. Um, comunicacion ta hopi importante. Uh, mi ta usa, mi ta siña hende telepatia. Ami, mm. A outra kwartje ta kai. Mm -hmm. Ba yegi tende koi deja vu? Ba yegi tende, ba yegi sinti telepatia. Mm -hmm. E telefon ah? rimba di epa. Ne, mi ta pensa riba bo. Aha. Aba menciona su nomber. Si. Ke ta parse? Aha. Bo sa kon pa hasie. Wak. Mi no bai mucho en detalles pa ku esei, pero e, e, bo por hasié i bo tin un, un formule ku mi ta siña hendenan pa hasié. Ok? Telepathic sex. Bo sigui tende dje, bo yegi Oh my gosh, that is mind blowing. Like Oh, eta, literally contame. mind blowing. Dus e ta mane like a wet dream ora bo ta soña, bo ta lanta mane okay, bo a sinti e persona ku t'ei, anto bo ta wak ku bo a moha i bo a keda tur kayente, pero e persona no t'ei. Pero ba sinti esi. Ba sa ken e ta? Sí. Mi ta sa ken e ta, sí, of Ama course. e soña e koelga letterlijk bo ta sinti ku boso a topa otro. Ga ba bo a tene relashon i like bos ta den diferente kaminda. Pero bos a gewoon connect e ora. I tin ora, dus tin ora e ta un fantasy dream, anto e otro persona ta mane, huh, what? Pero tin ora otro E ta persona ta bini, sintié. aha, mi tambe drumi, mi tambe sintié. Aha. Anto esei ta, oei, thebomb.com. Mi kier papia A mi tiki ta mas. kere mi pornstar favorito a yega sintié fo'i mi. Oei! Pero e sorto di sexonan aki ku ta eigenlijk meskos ku physical sex, However, pero e comi e conexion mester tey. Dus bo pornstar jammer genoeg no, e mester ta hopi connected cu bo. Mentally, ba, ba Ze mand'é e conocé bo. vibrations. Pa e por sinti bo. Abo no. Sorry, Brian, sorry. Dus, eventjes, e con aki ta exist. Abo tin cu djis siña con pa hacié. Tin formules. Anos ta kinan, ami vooral ta uno cu ta kia pa sex evoluciona. Ami ta pensa cu ami por ta den camber di esun cu mi kier, cu kier ta connected cu mi, si whether e ta cu un su pareha of e no ta available of si e ta available pero e no por yega cerca mi, of ami no ta available, ami mester por yega cerca dje. Esey ta un way. Dus y bo ta siña e e e formula, ami ta siña bo si bo no sa. Ok? Ami kier conta un storia. Conta mi. Ami ta corda Maigi topa, bon, this one specific, pero Maigi topa un hende, prome biaha cu mi a topa nos a shake hands, anto ta tin electricidad ta pasa entre nos, y nos wowo a lock. Anto mi ta corda, mi ta sinti den mi tin Baha cu. e wink of ta cu e, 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 ai, transi. E, no, e ta mane sparkle, e mi ta Sí, wak e e twinkle in su zink, wowo. E zink di, di Oei. Hotel Transylvania. Oh my God. Sí, esey. Mi ta sinta den meeting kuné, e it was awkward and uncomfortable pasobra mi tabata sinti e calor ta subi bai basta di patras di mi lomba drenta den mi nek, anto mi ta sinti mi kouchinan ta bira kora, anto mi ta wak e guy ta hisa wowo hari, hisa wowo hari, anto bra Nos tin papia di esei ta un otro kos no? Ui, ku Mi ta ta nos tin papia di esei awo. Okay, good. That was pretty. Twin flame. Ei ki tende kiko ta un twin Yes, flame? twin flame. Oh my gosh. Ki, kiko ta un twin flame? Mi ta explica kiko ta un twin flame. Twin flame ta practicamente manera bo spiel. E persona ei dilanti bo ta abo, pero den e otro Version. Género. Aha. Aha. Anto, bo, bosonan eigenlijk ta Con ta meet otro, boso no ta soulmate. Boso ta meet otro, boso boso tin den, boso ta tin e mesun spiritual path. Sí. Dus bo, hopi hende mester comprende cu Si bo ta, si bo ta connected cu hopi hende, seke men ku drumi ku tur. Ke- Sabera. Esei ta un misunderstanding ku hopi hende tin, no? I feel connected. Let's Kon let's bo- celebrate intimacy together. No, no tur ora mester. No tin Kon, mester. kon bo sa ku bo tin, bo twin flame ta serka di bo? Bo tin soñonan erótiko kuné i nunka bo a drumi kuné. Okay? Bo ta siña, bo ta sinti nan ta touch bo. Bo ta haña gana instantáneo di di sèks, bo ta bira kayente. Bo no por stòp di pensa seksualmente ariba nan. E ta pure sèks, bo bo ta e konekshon einan e ta bo ta sintié seksualmente. Bo ta pensa riba dje i e ta get in touch. Òf e ta manda bo un like riba Facebook òf e ta wak bo status. Boso chemistry seksual ta fuera di normal. Bo no ta comprende di con bo curpa ta reagera riba e persona ora e ta cerca. Um, bo ta, bo ta sinti twin flame body sensation ora bo tin heart palpitation, bo ta, bo tin shift in body temperatures, mane Abba splica. Um, bo ta feel dizzy rond e, e persona ei. Of bo, bo hasi seks, bo, bo ta feel dizzy. Um, a warm Ah, maar sinti sensation. esei. E hende ta gewoon hasi bo zwoelig, bo ta mane uff. Mane pa bebe un bia di mas, asina. A warm sensation den bo heart chakra. Si bo sona ku nos aki no heart chakra, e ta net pa memei di bo borst. Bo ta sinti pressure den henter bo kurpa. Ui. Bo ta haña goosebumps ora bo pensa of wak e hende aki. Aha, of ora e persona pasa un man of a slight touch. Bo Bo ta tende nan stem, anto ora bo ta solamente tur e energy di bo, bo tur kos ta kambia serka bo. Ora nan ta serka di bo i bo ta wak den nan wowo, nan pupil ta bira mas grandi. Tur esakinan ta, bo ta, e ta señalnan ku bosonan tin un connection i e e ta komuniká ku bo non-verbal. Abo mester ta sensitive pa ku energy pa bo pa bo ta konsiente, oké? Mi loke ami ta ripará si hopi hende dor di e drukte no ta kon no ta konsiente di e energy einan, no ta nan ta Sí, nan no ta deskonektá. tuma tempo. Sí. Of nan no sa kompartir kuné, pasobra si mi Korekto. konta un storia, si mi konta un storia chikito, wa di boso kuatro ami ta esun mas seksual, mi ta honest, mi ta mi ta esun mas kayente di e grupo. Bo ta young, p'esei. I ami yega. Ken bisa bo ku ami ta ser mas Pero. kayente? Ke pasó? Uy, mi No, si no, ami ta pero. sinti mi mes insultá. Ami tambe. Ah! No, mi ta mi, mi por grabá mi schedule. Well, esun ku ta mas, esun ku, ku ami ta e Dora Exploradora di e grupo aki. Ok, otro kos. Ok, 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 you win, you win. Pero, Pero esun open mind, esun ku ta den tur kos, esun ku ta hinka den tur kos ta ami. I m'a yega pasa dor di situashonnan ku sin embargo, ku mi tin hopi sexual confidence i mi sa kiko mi ta kapas den kama i tur e konan ei, ami a yega topa ku hendenan ku ta make me feel like that i nan ta block mi. Nan ta gewoon block mi. Ami ta gewoon, Bo ta mi ta bira overpowered. shy. E ta gewoon Aha. ta mane, nan ta wak mi i di biaha mi ta mane, Mi Yup. ta wak abou, mi no ke mira wak na mas, mi no por, mi ta perde gewoon e, e confidence ta bai. Dus, e, e, esei tambe ta hopi parti di ta conecta cu bo energia, pasobra esei ta yuda bo controla e momentonan aki unda bo tin un conexion energetico y bo por controla esaki y bo no por laga, e, e, e no ta tuma control di bo curpa, pasobra e ora ta bai pasa mane ami cu gewoon mi ta block, ami no, mi no sa con pa papia, mi a lubida papiamento, spañol, hulandes, ingles, Bo bira tur gago. cos mi a lubida. Ga, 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 ga. Ay. Awor nos ta sigui pa e Literal. laster cos cu mi kier a share. E psychic seduction. Ok? Esaki ta ora bo mente y esun bo, esun cu ta, bo tin e connection cune, nan ta casi uno. Bo ta sintiele, ok? Y no laga niun hende bisa bo bo ta loco. Paso tin cosnan, vooral hende muhe, Nan ta sinti kosnan i nan ta brush it Sixth off. sense ta Nan ta hopi. brush it off. Paso But it's God too is much. never wrong. It's too much. Eh, it, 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 bo ta too liberal. Bo no, bo, bo por hasi esei. Dina mi por hasi esei. Asina mi ta, nan ta puntra mi, bai hasié! If you Okay. want to, just do it. One life to live, one life to love. Ok, esaki ta ora bo mente i esun di nan ta uno. Tin biaha bo ta kere e pensamento ku bo tin einana ta di bo, pero ta nan ta mand'é pa bo. Ki ora ta pasa? Ora ta den, ora bo ta den alpha state. Esaki ta e momento crucial. Ki ora bo ta Den alpha state, ora bo ta den dream-like state. Net ora ku bo ta bai drumi, kasi drumi. Anto sa kiko mi ta ripará, vooral e temponan aki, nan ta, hende, hendenan ta kuminsá yama bo net e ora nei. E opposite sex, net e ora nan ta yama bo. Bo ta, bo, bo sa ku nan ta drenta den bo dream. E, e ta e ora perfecto pa bo yama e chick of e guy. Ya, tip. E ora nan bo ta, bo ta aroused, bo, e ora bo ta drenta den su dream state mind. I bo ta connected kuné. Energy, energetic communication, spiritual communication, non-verbal communication, all in one. Basta interesante, Dina. Bo sa, mi ta scucha bo ta papia, mi ta mene, okay, so, yeah, I felt that. Aha, m'a pasa den, m'a sinti koe. Mane bo ta bisa Brian, ku bo ta bira gago, kenks, mane, uh, mm, bo no sa, e ta vries. A mi tambe a koe. Poko dianan, poko dia, so, mi ta konta bo, poko dianan mi ta papia ku un hende, un spiritual teacher. Anto mi ta bisa, bo sa tin hende ta puntra mi sort di kosnan aki, is it real, is it real, mi a sinti tal kos. Bo ta kere nos ta kla, mundu ta kla pa nos bisa nan kiko tur tin e fonan? Mi ta bisa, I think so. Dus awe mi a bisa, I'm going to throw everything out there. Usa henter parti di bo kurpa, e parti mas grandi di bo ta esun ku bo no ta wak. Sí. Esei tambe ta komuniká. Bo sa ke ta bunita e e tópiko aki, pero vooral ora bo focus riba e energetic i e spiritual side, ku ta un un punto ku hopi hende no ta touch pasobra nan no sa komo manage e situashon, òf nan no sa kiko e ta, òf nan nan ta e manera it's ex extraterrestre. Òf nan no ta konsiente di dje. I Korekto, hopi hende ta korekto. hopi fysiek, no? Nan ta ègt manera pegá pegá na nan kurpa i nan ta lubidá ku nan di ful un Aura, vol un bubbel rond di nan Correcto. di I, energia. i, i e sixth sense ku bo ta papia di dje, e sentimiento, e, e, e gut feeling of e, Trust. e, aha, e, e t'ei. Anto bo por, bo por develop e mas i, i e ta hasi un diferencia. Entonces si bo papia den e mundo intimo ku bo pareha, dus sexual ku bo pareha i bo ta tap into that, e whole sexual experience ta bira algo impresionante. Dus, y e ta tuma tempo. No quiere cu, ay, great, ma lese mi sa cla. No, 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 no. It takes It's all- practice. It's all about practice. Aha. Ami no ta bisa sabe koki nan pasobra ami. Mi ta practice en 22, oh, sorry. 22 aña di, eh, di, eh, di existencia mi tin. Tambe, However, wow. bo mester bouw it up. Sí. Awoki nan, mi por bisa bo, I know what I do. Ami sa kiko mama Shucks, nan. that means I have to go 20 years to get to where you are? Damn. No, nou e energy ta mas, mas E fast. ta hopi, hopi hende ta open, dus bo por tap E ta mas, into Sí, e ta mas sí. denso. Sí. Te ora ku ama kuminsá e ta menos denso. Hopi hende ta puro lógiko, puro kuero. Awokinan mi tin kliente. Siensia. Siensia, sí, logic. Awokinan hopi hende ta, hopi muhé ta bisa ku mi, mi no tin connection ku mi hòmber. Ku puro cuero, kla, Ta kla, homber, pla, pla, homber, pla. Aha. Mi no tin connection. And this is where you build it, hombernan. This is where you build the way. Sí. Yeah. Y bo por tine den cualkier forma con bo relacion ta set up, no? En general e, e, e linea di loke society ta prent riba nos ta cu bo ta fiel na bo pareha etcetera. Pero tin diferente tipo di relacion. Tin poliamore, tin open marriage, tin e e swingers, tin tin latrelaties, tin de todo. Tur hende ta worde respetá. Monogamous. Monogamous, non-monogamous. Tur hende ta worde respetá ku kualkier relashon ku nan tin, pero den dje si bo add on that spiritual energetic side, e e ta gewoon bira un experiencia. Mind blowing. Chantal, nos tin hopi hende den e den e room, no? Yay! Pero tur ta ketu. Ay, si, tur ta ketu Na ta because manera ta ta un tópiko nobo, no? Si. Mi kier tende di bosonan. Laga mi sa si bo yegi tende un hende papia den bo orea sin ta den bo orea. Aha, bo yegi sinti Of laga nan feeling. touch bo. Aha, Bo do yegi la- sinti nan ta touch bo sin ku nan t'ei. Bo yegi sinti ku bo ta pensa riba nan i pap e telefon a ring of bai un message ku Of pone ela bo kana kishiki. kibra. Aha, of ela show up. Of bai Of un balon. gewoon, of gewoon tempo a stop mane e persona kana kibra den Ai, e sala. si. Ey. Oh, Tur kos rond di bo ta amazing. gewoon vriest. Abo ku neso? Of bo no kier bai fe dje persona. Bo Aha. tin ku bai, pero bo no kier move. Ta gewoon tin lame. Aha. Nobody ever had that? Ach, I did. Uy, Yung tremendo. storia mi no ta kere. Ah, mi no Sta por mucho kere. keto. Nadine, what is your top, what is your insight riba e punto aki? Mi ke tende di bo. Eh, hopi interesante. Ami no a wak e di e manera ei, pero sí mi a experienci'é. Esei ta algo ku mi lo kier test sigur i tap into it mas pa mi wak kon leu mi por yega entre ami ku mi partner i wak unda nos ta bai, no? Pasobra abo ta echt exploring den hopi diferente area, vooral riba e energetic level pa bo mes. Sí. Dus bo, mi, loke mi ta. Siñando mas di bo ta cu bo ta echt tapping into that energetic side, that spiritual side, y bo ta siñando hopi conan. Y bo partner ta support bo, pero e no ta riba mesun liña cu bo, toch? No, e e tin su mesun caminda cu el a tuma, ga e e ta laga mi haci mi conan, e e sa, e ta aware di energy, pero con leu e ta mi no sa. Mescos cu pa mi a dun'é pa haci e test, A tarda como cinco dia pa mi bisa tur dia, Pa haci test? Ay, si. Mas oro, mas lat, mas kico. Esey ta e procrastination of e fear. Pero ora cu e test a resul, ora e resultado a bin, mi a keda mira, wow, ok, mi no a expect esey di dje, pero tabata hopi interesante pa sa. E ta great pa wak. Esey ta un bon ehempel di intimate communication, Unda abo ku bo pareha bosnan ta riba diferente path, pero bos ta support each other i aunke por ta abo lo kier pa e ta huntu ku bo, e ta tarda un tiki mas ku loke abo lo kier, pero tòg you have that respect and understanding. Toevallig ayer mi ta papia ku un otro persona ku ta ta bisando mi mesun kos. E tin añas ku su pareha kaba i e ta kinan den e spiritual side i su pareha ta te abou kinan. Pero Su su pareha ta e no ta join e, pero e ta support e, of e no ta keha erover. Sí, bo mester tambe, no? Paso pa pa bo hasi bo spiritual path, nan ta bisa ta hopi lonely, paso bera bo tin ku train riba bo mes prome, i pa bo train riba bo mes, bo tin ku put some time by yourself. So, e ta support mi taking care di e muchanan, dus Nice. Esei ta Ante hopi nan bon. bo ta papia di e understanding and accepting the person as you are. Sí. Awesome. Mi tin un pregunta. During boso relatie, boso cada un ta haciendo nan cosnan, bo ta haña momentonan cu tin botsingen. Kico abo ta duna como tip paso esey tey? Ok? Vooral si bo ta haciendo otro cos, e ta haciendo otro cos, e vibrationnan no ta riba e mesun level, no tur ora, casi hopi bia no tey. Kico abo tin tip pa esunnan cu taifonan cu ta den bo mesun sapato? Sí. Ami lo bisa nan Comunica, plania, traha cu agenda. Dus bo sa mi ta traha cu un schedule, nan sa mi schedule, dus esey ta yuda. Y echt gewoon comunica. Comunica pa hendenan sa manera, ok, esaki mi ke haci y esaki, e ta bay tarda mi tanto tempo, wak con bos por regle cu toch bos ta haya, bos ta keda den balans eigenlijk. Pa bo no un hende tuma mas ke otro. Okay. Makes sense, makes sense. Ami, bon, mi relacion tiki mas jong, pero loke ami si a, dus loke mi a siña den pasado, den loke mi a pasa den, loke mi a wak, nos ta tuma e tempo like once a week of tap in every so many days, nos ta tap in, nos ta check in ku otro. Hey, kon ta ku bo, what's going on? I tambe ora nos ta kombersa ku otro, e, e agreement ta zero judgment. Ku ta hopi importante pasobra ami por pensa un manera, ami tin word vomit every every second of the month. Pero no ke men ku mi ta mi ta sarcastisch of gemeen of no, e ta gewoon e momento e feeling ei ta asina mi ta sinti mi ta pone riba mesa. I e e ta tuma tempo pa bo adjust pasobra asina ami ta i pa ami adjust kuné tambe, pero e agreement ta okay you put it on the table and we have that discussion, zero judgment. Anto e nan Pa nos e ta traha hopi bon. I pa hopi pareha ta difícil. E intimate communication, un e tin su manera di pensa, ami tin di mi. Anto kon bo ta haña e happy medium and how do you make it work? It's a lot of talking, a lot of talking. Brian, I want to hear from you. Ami? Si, Mrs. No, ami ta mas soltero ku ken sabe ke. Ami ta para dilanti spil i mi ta bisa mi mes tende, bo mester mehora i bo mester ta e miho version di bo kada dia. Pero no, den den mi experiencia manera relaciona wak, ami ba wak, despues di tanto relacionnan i tanto konan ku mi a yega pasa, I love it. This kid is like only in his 20s. Tanto relacionnan. Ta manera super, super experienced. No, pasobra, wak, no, mi ta, pasobra ami mas sali A sali fo'i mi kas ku dieseis aña i m'a bai biba ku un guy ku dieseis aña m'a sali fo'i mi kas. Ami tabata mane full y soy rebelde. Dus a bai fo'i mi kas, a bai biba ku un guy, nos a dura mane kasi dos aña hunto ta biba hunto. I bo sa despues di ora m'a yega Aruba mi tabata e fresh meat pasobra m'a studia na Colombia. Ya ora m'a yega Aruba mi tabata out of the closet. Dus e tata, e tata gewoon, mi tata e fresh meat y ami tata den full un, un proceso conociendo diferente guy, pasando diferente tipo di relacionnan. M'a bai cu un guy mas grandi cu mi, m'a bai cu un guy mas young cu mi, m'a bai cu un guy di mi edad, esaki ta sirbi, esaki ta no. Ami ta kere cu e mas importante y loke ta funcionando awor aki pa mi y no ta laga mi perde tempo, pasobra honestamente. Mi por bisa asina, no ta laga mi perde tempo, ta cu cada biaha cu mi ta sali cu un persona, ey, mi ta bisa gewoon flat, esaki mi kier, esaki mi ta buscando, esaki ta e tipo di relacion cu ami kier. Ami kier un, un relacion transparente, mi kier un relacion cu eh, mi por, mi por sinti cu ta bay yega un momento cu nos ta bay duna otro e oportunidad di experimenta, di explora, y no e idea di, ay sí, eres mío, y telenovela me mexicano y tur e drama, ey, no, lo siento mucho. Not for me, ami no ta den esei. Ami ke un relacion cu nos tur ta den un nivel madura y aunke tin personanan cu no ta den den e e open mind of e idea ei cu ami tin, mi lo mi lo tei pa nan, mi lo guia nan y mi lo splica nan cua ta e beneficionan, cua ta e contranan y con nos por yega na e nivel cu ami ta expect di un relacion. Por ehempel, awor aki mi tin un long distance relationship. Ami a bis'é foi kla, nos stima, nos ta, nos tin kasi un aña i par di luna hunto, mi no, oh my God, djeshete luna hunto? Sí, mi ta kere. Djeshete luna hunto. Schandalig. I, i nos ta, Mi no i, ta i ami ta relacion. hopi kla. I, um, nos ta, nos, nos ta hopi clear ku otro. Ey, abo ta aya studiando medicina, ami ta kinan na New York buscando Ah, Estudiando e, e otro curpa. American Dream. Otro curpa, exactamente. Bio, ah, biología. Biology. Sí. Physiology, tu corta assim, eh? Eh, ah, ah, Anatomy. y e curpa humano. Pero, um, ma bisa hopi kla, tin e chance ku mi por conoce otro hende y mi por fall in love of mi por cuminsa un relacion. Dus, mi no ta bai, mi no ta bai primintí algo ku ami no por of ami tin necesidadnan y ami ta kla ku esei. Dus, bo sa, i e ta komprondé i nos ta manera bezig ta manera building up e konfiansa aki. Nos a krea un konfiansa unda nos ta bisa otro praktikamente tur kos, pasobra tin konan ku mi ta mi mi ke kompartí kuné di mi eksperensianan seksual ku mi tin kinan aki na New York. Mi ta honesto, ma ma portanan a habri completamente den den experimenta den otro experiencianan pasobra ta un pais mas grandi kinan tin sex parties tin nan tin saunas tin tur tur e tipo di konan ey ku na Aruba no tin dus y ami ta mane mi ta un guy di un un island boy in the big city dus ami kier experimenta e konan ey y bo sa ma yega pasa dor di e konan ey y mi ta mane mi ta share kune pasobra e ta un persona ku mi stima y mi ta aprecia y Y mi sa cu e no ta den e idea di un open relationship, pero e ta bisa mi, ok, ora nos por fin ta hunto cu otro, nos ta bay cuminsa tap in den cada cos slowly y mi ta bay conociendo di bo mundo, pero ami kier cu tambe bo respeta mi mundo. Dus esey, esey ta mi, mi, mi conseho, di permiti y respeta e, e idea di cada ken y cuminsa explora cada un su, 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 su vida erotico. Super interesting. Danki, Brian. Oh, well, prome Di ku mi sigui nada. ku bo over the dark side, paso esei sí, mi ta bai take notes again. Always interesting information. Mi ke papia ku Nadine over di e blueprint, e erotic blueprint. Dina a share e link. Mi ke, mi de- ke bisa algo di esei. Aha. Bo sa, awe mi a hasi e, e test ei. Anto mi a sin, mi a wak un video di e, e, e CEO. Anda el a pidi pa share, share mas hopi posibel. P'esei mi a share ku tur di boso. No sigui share. E, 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 p'esei el a trahe pa sigui share. E ta hopi Pa bon. hendenan sa eduká nan mes, no? Pa Sí. nan sa kiko ta kiko. Pasobra ami ora promé ku mi a hasié, mi sa mi tabata gusta sierto konan. Pero de e mesun manera mi no ta komprondé dikon Otro un konan sí un of ko no. chikito por daña mi. Gewoon letterlijk daña mi. Mi por ta full in the mood, super, super hot, manera e, e, e thermometer ta kla pa reventá. Nga, un ko e hasi, Pra. ko a bira cero. Por ta cero. El a bira friu, la vries. I mi no por a bin bij di kon. Dus ora ku mi a wak e koki, mi a, mi a gusta. Pero promé ku nos kuminsá, mi lo kier hasi un exercise ku boso. Mi kier pa boso actually hala rosea deep, konta te tres, want'é aden i sak'é poko poko fo'i bo boka. Nos ta hasié tres biaha, oke e biaha aki mi ta pidi boso sera boso wowo. Un biaha mas. Último biaha. Keda ku boso wowo será i sinti bo kurpa. Unda bo ta sinti un sensashon? Ki bo ta sinti? E tin un koló, e tin un forma? Ki parti di bo kurp e ta? Ora bo sta kla, bo por habri boso wowo poko poko i si boso kier bo por share ki bo sa sinti. Well, ami a wak e koló mi a wak like orange, red, peach, a combination di esei, mane un sunset bunita asina. I e tabata mane un un deken ku tabata bai di ariba bai abou, dus over mi kabes pasa bai ful. Nice. My experience. Hopi nice. Dina? Ama sinti un cayente den mi corazon. Anto mi a mawa blanco u preto. Nice. Nice, nice. Nice. Esei te male y female energy, no? Oh. Den, den, den e, e cosmovisión andino. Ok. Esei ke men. E, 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 e preto, e oscuridad, ta e, e energia femenino, e unknown, e loke bo no sa. Ba wak Brian, mi tin e black i e white, mi tin nan den mi. Sí, i e blanco ta e e parti masculino, e parti ku bo ta wak. Nice. Brian, konta mi, ke abo a sinti? Abo a sinti un kalor dor di henter mi kurpa ta baha di mi kabes bai abou. Wow, super. Loke bo sa sinti ei, esei ta un momento ku bo ta konektá ku bo kurpa. Kada bes ku bo konektá na e e parti ei, bo por sinti plaser. Ga manera ku bo ta sintiel bo por gosa i disfrutá mas di e plaser tambe. Hopi biaha nos ta hopi bezig den nos kabes. Hopi hende ta traha, hopi hende ta drùk. Dus bo no ta actually tuma un tempu i hala rosea. Manera e simpel exercise ki tres, tres cuatro rosea conecta cu bo curpa y sintié. Si, ami a sinta wak e e e erotic blue video tambe, dus mi a echt gust'é. Da ora cu mi a wak e, mi a kere cu e ta manera e five love language nan di Gary Chapman. Ku ami a lesa ora ku mi tabata na estado. Dus mi ta, ah, ok, no, I know the five love languages. Pero love language ku erotic love language ta for otro. Boso sa kiko nan ta? Si, sensual, um, um, erotic, Sexual. energetic, se sexual, kinky, anto sophisticated algo. Sophisticated. No, wait, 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 wait. Okay, Eta- wara, wara. No, no. No, mi- Energetic. mi- mi ta laga cada- Sensual. Aha. okay, eta, eta energetic, eta sensual, Aha. um, oh shit, sexual, Yes. kinky y shift changer. Shift changer. Asina say mes. that. Ah, Asina mes. ah, maar hasi mi huiswerk. No, hopi bo. Ami no ta un surprise ora ku ami a hasi test i di mi a sali sensual. Pero mi a komprondé ku ora bo ta sensual, tin sierto kos, bo ta traha hopi ku bo sensesnan. Dus loke bo wak, loke bo ta sinti, loke bo ta hole, skucha. I E mango. Ay, sí, a mi gusta un fruta, dus mi pa mi, mi wak e koló kaba, mi drenta supermarket ku mi haña holó. Boso sa ki regalo pa duna na di Oh, mango. oh my God, yes. Sí, Just a un fruit basket. basket di mango. Oh, ja. Ya mi sa, ora mi bai Aru- ya, ya, ya mi tin un idea. Tips. Ora mi bai Aruba, ta un fruit basket pa Di mango. pa pa Yes. Nadine. Y Nadine mi ta bai ma y sorry, y Shanti mi ta bai ma eh, ay Dios, Dina mi ta bai marre. Pasobra Dina mester experimenta ta king. Ma mira mi mes cama. Love it. No, hopi, hopi interesante. A boso tambe a haci test. Kico di boso nan a sali? Ama sali energetic. Ami sa, ami tambe sali energetic. Ami ta kere bisa algo di energetic. Mag? Sí, sigur. Mi tin superpowers. Sí. You wanna know that? Eh, trouwens, energetic ta, um, a mi gusta um, um, teas. Pensei me, a mi gusta teas. Anto, But that playful. no, I, I like to tease. A mi tambe. A lot. Anto bra um, energy play, anticipation, that's that's me. Pensei mes, mi no no Mindfuck is the extraña. best thing pa mi. I Pero nos love tin it. superpowers. Sí. Very, very sensitive and intuitive. Aha. Ay, Dios. Pesey te esaki ta mi bida. Can orgasm without even being touched. Wow. But this man, the Pues sí. energía. Value love and emotional connection. Sí, very loyal too. Sí, esaki ta loke mi a gusta, ma el a echt um, ta ami. Sí. Ta ami. And it's free. Dus guys, boso check out e link. Paso Nos a pone abo por- den e um, den e chat chat. awe, sí. Abo por ta un manera y bo pareha por ta full un otro pareha. Um, otro, otro manera. Sí. Anto era ta bon pa boso Claro. sa, um, e ora bos por comunica un tiki mas miho. Um, di na, na, Nadine ta papia di love languages, esaki ta un otro forma di love language, pa bo heighten bo experiencia hunto. Asina mes. Brian, share A cu mi a nos. sali, a mi a sali uh, shift changer. So, a mi ta Okay, tour. Go A mi ta- figure. No, ma la sal, No, no, e mi ta la de sali kinky. todo. Todo, de Ah, de- todo. A mi E ta bo mane, dicidi, e ke gewoon tour. Sí. a mi ke tour. A, Che pensei, coloso. ma bisa bosa, a mi ta mas sexual, a mi ta turcos, mi ta mane, mi ta tap in, mi ta explora, a mi ta, a- lo quiero todo, todo. You're allowed to have all. I love it, I love it. No, pero e blueprint ta basta interesante. O eh, esun e link ku bo manda, manda den chat, esei ta e free version. Si bo kier extend e informashon, bo por kumpre online, pero bo ta Y e ta volgende. hopi barata, Sí. dus Sí, e ta bale la pena. Ya E ta seis echt- dólar. Sí, e ta echt bale la pena, pero ami lo suggest tur hende hasi Test e free test, promé. share it, mane e CEO bisa share it for everybody, pasobra e ta make it a better and a sexier world. Oh yeah, y bo por comprende y have better sex Sí, tambe. sigur ku sí, sí. Sí, pasobra e, e ta, e ta manera, por ehempel, si bo pareha ta sali cierto con, nan ban bisa e ta sali energetic y abo ta sali sensual of kinky, bo ta conoce kico bo pareha ta, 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 ta su Sí. conan cu ta stimula a, y, y ta manera turn it on, y bo por cuminsa experimenta su conan y, y, Correcto. y bo sa tuma su path y cuminsa comprende e sexualmente. Y ora abo tambe, eh, bo pare, eh, pareha por comprende bo sexualmente y bo sa cu, por cuminsa purba di e conan di otro. Pasobra normalmente aki ta problema cu nos ta pensa cu, por ehempel, vooral homber, de homber ta hopi sexual y homber ta mane, ah, ta pensa cu, eh, nan ta yega, nan, nan a bisa, ey, mi ke awo, ban hinke, di biaha, bo sa? Anto, nan ta pensa cu tur hende ta funciona mesun cos, cu muher ta yega, gewoon yega, ok, ta cla, ban, that's it, di biaha, poséyeme. No, Pero no, Tin es, cu es, tenta, tin cu tenta. Ah, tin cu Core tenta. bai. Comensa. Make it interesting. Sí. Anticipation. Play hard to get. Eh, still say, uy. Correctamente. Entonces, e, e ta conoce bo pareja y sa kico bo pareja te gusta. Sigur cu Entonces, sí. e ta hopi nice. Y p'esey tambe mi kier a tap into, p'esey ami a, um, mi ta duna workshop di sensual, like real explore your five senses. Dus si bo ke sa mas, dis contact me. Sí, ta bale la pena. Ta echt worth. Wa, ora nos ta papia di topiconan, topiconan aki, awe nos ta papia di intimate communication. Nos ta papia di diferente topiconan cu ta di intimidad, sexualidad, etc. E punto di esaki ta pa nos por habri caminda pa tur hende, paso en general nos e ta worde suppressed ora bo papia over di e palabra sex and everything around it, pero e realidad ta cu tur hende mester di dje y bo mester por compronde e ta un acto cu ta impre e ta hopi great, e E ta ta un pa cu disfruta. e ta pa No cu e disfruta. mester, e ta Correcto. disfruta y Anto, tin placer. si bo no sa, bo tin cu siña, bo tin cu informa. P'esey nos t'ey pa nos yuda, pa nos papia, pa nos combersa, pa nos habri topiconan. Paso, like, Ah, mi ta honesto. Mi ta kinan tur am djaranson, mi ta cum, mi ta busca mi informacion, mi ta get into it, pero loke ami ainda ta haña dificil ta pa mi sinti cu mi yu di dies aña anto papia cu over di sex. Awor, ora mi habri mi, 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 mi koffertje cu mi toysnan pa mi soiree, e ta puntra mi, mami kiko esey? Mami kiko esaki? Mi ta spliké up to a level, pero mi no ta gaña, it's really freaking difficult. Pero hopi di nan Ta hopi manera e e e toevallig nos ta papia esei manera djobièrnè ku hopi muchanan awendia e generashon ta hopi na e next level kaba Sí. dus nan ta hopi habrí Sí. dus a nos tin e difikultat pero nan no. Sí, pasobra ami ta pensa, mi yu tin dies aña, e ta ainda hopi speels, hopi yong. Bo no ke kita e Pero bo no ta inosensia ei. kit'é, bo ta No, dismustr'é kiko e juist, ta. juist. I despues ora ke puntra Aha. Pakiko bo ta usa e kone, bo ta sigui, pero e ta gewoon pa e ta aware ku tin e kone. Korekto, A mi korekto. ama kuminsá fe chikito, mi yunan tur habrí tur kos, tur internet tur kos ta habrí nan tur, mi a bai buska pregunta bin kas. Mi mi por bisa ku e parti ku nan sneak sneak out tin hende den kamer, ami no a make mei. Awor ki nan mi tin Esei mi ta e yu e muhé. e voordeel, no? Aha, awor ki nan mi yu muhé ta bai ku mi suareis, awor ki nan ta bisa mami ke take over. Wow. Do it, take it Yeah. over. Ami ke djis coach so, bo ta bin, bo ta usa tur mi e toys, bai, bai. Bai, Do your ando thing. educate. Dus that's what I want eigenlijk. Esey bo kier pa e bo sa e e ta bo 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 e sigui bo eigenlijk, Correcto, no? correcto, Vooral si. si bo tin bosonan ta bay tin boso mesun business. Correcto, si, sigur cu si. No, e tu e topiconan aki ta importante pa nos share, vooral kinan na Aruba tambe cu hopi hende ta hopi cera, tur cos ta un tabu, ah, newsflash, everybody has sex. Every, tur hende tin kier y tin gana. Mi ta manera mi no ta comprende. Tur hende tin sex. Y tur hende ta se escondi, mala mucha. Papia. Y ora cu tin algo, yu hende no ke papia of yu hende no ke bisa cu mester bay dokter. Si bo papia, hende por bisa bo kico pa usa, kico pa no pa usa, pa bo actually no bay dokter. Si. E, e idea di cu abstinence of no papia erover, that's not the right way to go. No. Pa bo, pa bo freak out, toevallig mi wak un series di sex education ayera, anto e headmaster ta bisa cu e sex issue ta un problem, anto el a gewoon bin cu un total abstinence campaign na school. El a manda e mucha muhernan se cu un señora cu a papia, oh, you wanna have sex? You wanna have a baby? Let me show you how I birthed my child and I ripped open from my vagina all the way to my anus. Esei ta pone nan bai I was like hacié. shocked. Na, na, e ta traha averechts. Y esei Sí. hopi biaha hende Esei no no ta ta manera di consciente, no? komuniká. Bo papia ku nan over. Bèrdat, bo tin nivelnan kon bo ta papia ku e muchanan, pasobra di nan edat i nan konosimiento. Pero e ta e ta importante pa nan por sinti nan mes konfortabel ku nan por bin seka bo. Ku nan por bai seka kalke idiota ku ta bisa nan, aha, asina bo tin. Sí, Tur korekto. mama i fonan, bo yunan ta bai ta meskos ku bo. Abo no ta bai tuma mediocrisidad, bo yu tampoko. Una bes e sa kiko ta bon, nunca e ta tuma menos. P'esei E ta bo mester meskos eduká. ku bo. Dus abo si bo eduk'é, anto sa like mustr'é kiko ta kiko ta gezond, kiko kon bo mester ta, kon e mester ta eigenlijk, bo puntonan, etcetera, etcetera. E no ta tuma menos ku esei. No. I e ta yuda tambe den e nos ta papia topico awe di intimate communication, ora e tin su pareha kon pa komuniká ku su pareha tambe i komuniká ku su mesun kurpa. Dus super interesting topic. Awor aki Awor aki nos ta bai papia, ladies and gentlemen, koe bo notebooks, koe un pen, pasobra mi sa tur hende ta play ku yo no sé, mi no kier sa, pero Pero tur toch, hende ke tende. deep, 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 Now nan we're ke going teste down toch. to the dark side. Brian, open up the book and share. Eh, wow, awor si ta bin e parte di mas cayente di e podcast. E kinky stuff. Dus awe mi kier a share ku boso wak. E punto ku mi a trese awe ta e erotic communication i kon e e BDSM, loke ta bondage, e dominant submissive, tur esei por aporta e komunikashon, e por mehora e komunikashon den pareha. Esaki eigenlijk a demostra prome e tabata full un tabu. E loke tabata BDSM, e tabata bezig ta mustra mal den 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 peliculanan, nan tabata gewoon crea un idea di cu e ta gewoon dal y agresivo y animal, pero eigenlijk esaki ta gewoon, wak, BDSM e ta e practica di aventura, di di conecta cu bo pareha, di experimenta, di di duna di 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 power play. Dus abo ta duna e e power, bo pareha ta ta guia bo, e bo pareha su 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 main goal ta manera por ehempel duna abo placer, anto abo abo ta duna bo pareha mientras abo ta sigui e ordennan di bo pareha, bo pareha ta haya placer back. Dus pa cuminsa cu BDSM e importante, e step numero uno, No jump y gewoon dal un sweep, no. Esey ta manera gewoon ban, ban No, step pa no. step. No, e ta gewoon ku bo mester sinta ku bo pareha y kuminsá papia ku bo pareha kiko bo lo gusta, kon bo lo gusta wòrdu yamá, pasobra inkluso tin maneranan pa wòrdu yamá. Dus ami, por ehèmpel, na spañó mi tabata tin un, un, un persona ku mi tabata tin e, e interakshon aki, mi tabata yam'é mi amo. Dus my, my owner, like, no, Oh, my wow. master. Anto e e tata gewoon un interaccion donde eh, unda e tata ya ma hinka spañó den dje. Ay, ma get excited. Ay! Klop, tiki, klop. Ay, ma, ma bira mesun color di mi cabey. Ma bira roos caba. Um, ay, tiempos Saque fen, aquellos. Saque fen, saque fen. Eh, Ama eh, e, E tata bisa mi, Prepará bo i warda mi den kamber. I ami ta, of e tata bisa mi, Mi ke ku bo bisti esaki i warda mi den kamber. Dus e tata gewoon un interakshon i un, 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 un dinámika hopi leuk. Pero pa nos yega na esei, bo no ta yega gewoon manda bo pareha, sino ku bo ta yega i bo ta sinta ku bo pareha i bo ta. pone cierto reglanan, bo ta pone e e e e red flags, kiko no mag, kiko mi lo gusta. Y ainda toch den esey mester bin un di dos step cu ta esun purba, pasobra bo no por yega y bisa ok, nos a skibié y nos ta bay hacié y e ta bay funciona, pasobra bo tin un idea den bo cabes, bo ta pone riba papel y toch ainda e no ta suficiente, ainda bo mester wak si loke bo ta ta pensa cu lo ta bay ta leuk, e ta leuk di berdad, pasobra tin biaha bo ta wak konan den television y bo ta bisa mane, ah, mi lo gusta purba esey, y ora bo ta den e momento bo ta mane, mm, no, danki. Dus, e ta cuminsa cuminsa papia y bo pareha ta bay cuminsa conoce bo eroticamente y e ta bay sa kico pa haci y abo ta bay, bo sa, bo ta bay duna e poder of abo mes tin e poder y bo ta bay guia y complace bo pareha. Den e momento cu bo drenta den e accion di kico ta BDSM, por ehempel, mi tin e sweep awe, bo ta cuminsa, por ehempel, cuminsa suavemente cuminsa dal y bo ta cuminsa wak si e ta gusta, bo ta pon tres manera di un te cinco, con bo ta sintié, bo kier mas duro, bo kier mas duro, Fantástico, bo ta cuminsa purba diferente. Mi ta sinti tur e electricidad ki nan, uy! No marami. Bo tin haci asina. No, y bo, Tap me, tap me. no, y, y tap, mas duro, mas duro. Jeff a dar un bocht rond, maar nee, what? Eh, mi tin un storia. Ok, cuéntamelo. Shoot. Ta manera nan tabata sa cu nos tabi tin e gespreknan aki. Tabata un señora a den un soiree a bin cerca mi, el ta tin un free discovery session. Anto, door di, pasobra mi tin un gana nan confiansa, no? Pa nan habri. Ma logré, totally confiansa. El a bisa mi, Dina, mi tin un pareha nobo, anto el a pidi mi pa mi hinca mi dede. Pero mi no sa, cosa ta normal. Sí, ta normal. Ta normal. Sí, sí, e ta, e ta comunicando cu bo cu esey e ta gusta y e no ta hacié homo. Anto ora el a bisa mi, pero con mi tin hinca mi dede? Asina, asina. Mi a bis'é, bo sa kico? Nos tin un workshop. E yama Tickle is Fancy. Ta dos ora, mi no ta bay sinta den un free discovery session bisa bo con bo ta hacié, pasobra mi, mi no ta bay lo, bo no ta bay ta successful. Ami kier ta cu pompons bo tras Gritando, na, na mi Yes! oficina, Do bis, it, do ora bo it! yama mi bisa mi, I did I it! did it! And he came! Dus asina, mi, mi no, e rei, e señora sinti su mes asina confident, but door di communication el a ripara cu e falta educacion. Anto bo por djis reach out na un di nos. Anto eri bo ta get Sí. your education and then you can do it. Sí. Sí, great Sí, story. y nos ta, nos ta, nos ta guia bo step pa step, pasobra bo sa, um, mayoria di hende ta jump den un sex shop y nan ta cumpra tur e conan ki, pero nan no sa con pa us'é. Oh, no. Normalmente wak, por ehempel, O nan awe, ta awe wak na por ehempel mi televishon tin i nan ta dishacié Aha. sin Correcto. pone A, awe por lubricante. ehempel ma, ma, ma trece mi, mi, mi tas di, di Rihanna ass kinky. Eso. Anto, ay, mi That's my stime, Christmas mi gift. stime. Ah, e ta, e ta maneho, e ta asina elegante y bo por carga tur bo conan. Pero Javier Y wak, pa hende lo Javier wak, pa wak. wak. Oh, oh, sorry, Sí. sorry. Ay, Dios, boso ta excited, awe. Oh my God. Nos ta bende. Ma saca pa par di cosnan di dje, pasobra mi mester mustra boso, pero e ta bin full. Oh, Wow. algo cay. E ta bin full prepará pa bo mara e mannan, e pia, bo por pone e mannan y e pianan hunto, dus Ta bai bo sa mar'é, e caminda tin para bai. Esei bo tin usa riba mi? Sí. Esei bo tin usa riba mi? Yep. Ex, no, ami ta bai usa, bo sa, ami, ami ta bai usa e arte di, di uh, shibari, dus esei Bai ta mará, full bo laga next bo level. colga. E ba wa, e bo sa mi ta Eh, visual. exactamente. Mi ta wa mi mes kaba colga. Waarschijnlijk, I het, love het is super bon. No. Dus, No, e ta super bon, pero wak, hende ta wak e konnan ki, por ehempel, i nan ta bisa, nan ta bisa di biaha, ai no, e ta bai dal mi kuné. No, bo por hus'é suavemente riba e kurpa i laga e kurpa sinti. Bo sa, e ta gewoon, E ta e e ta e feeling, sensation. e, e sensation, korektamente. E pluma, por ehempel, bo ta yega bo ta pas'é suavemente, bo ta touch e partinan. Bo sa, hendenan mi no gusta. konosé nan kurpa. Dus bo ta yega suave. No worry, Dina, mi ta bai hasi tur e kos aki ku bo. Mi ta bai siña No bo. worry, nos ta bai sinta wak, no? Nos ta toma nota. Ey, Brian, mi ta Exactamente, tappen, ta mi ta tappen di loke bo ta bisa, djis pa nos oyentenan sa. Ora bo ta papia di BDSM, no automaticamente ke ta zweep, bo ta keda blausia. Berdad, bo tin extremonan, pero BDSM e, e goal. Ora bo ta papia di dom ku sub ta e submissive en e dominator ku e esun un tin control riba curpa pero esun ku ta submissive ta esun ku tin control. Pero en general ora bo ta papia di e touching anto e feeling anto e zweepnan tur e kone e feathers e ta e sensation en heighten en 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 raise that elevation that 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 spiritual feeling or that arousal ku bo ta yega na un point of no return, anto bo tin un extase ku ta gewoon increibel. Dus it's it's a complete different sensation ora bo ta papia di sex en general, di ku e ta bam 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 thank you ma'am. Toch? Ja, correctamente. Y, y, y eigenlijk bo sa BDSM E tin dos factor, e por ta tanto psicologico mane sensitivo. Pakico mi ta bisa psicologico? Pasobra e ta e e e interaccion, e dinamica cu bo tin cu e persona, esey por por get you arousal, e por excita bo. Of e por ta e e e sensitivo cu ta e cierto e e e e e manera cu bo nan ta trata bo, e manera ey ta excita bo. Dus e e e por ta half and half, e por ta tur dos, pero e ta un manera cu bo por comunica cu bo pareha y bo por yeba hiba esaki next level. Correcto. Apart di esey, ami ta duna un workshop cu ta yama, e ta yama Erotic Communication, cu ta pa siña con pa papia dirty cu bo pareha, pasobra bo no por yega yama bo pareha, hey, bo ta mi, para, no, Bo mi ta no mi por bisa den cachó. podcast. Bo ta mi perra. Sí, bo ta mi No por bisa mi den perra. podcast. Ate- Sí, bo por. Ay, no, esey ta, esey ta, Sí, esey ta bo, No, pero wak, Totally e de- punto ku bo ta bisa, gusta. no. Kumi, e ta bai ta totally And I totally understand So di mi- unda bo ta bin Dina, in the sense di ku when they call you a whore, they call you a bitch, they No, call so you mi- nan perra, they call you nan language ta zorra, words, whatever. no? Sí, Mi, mi, however, mi language, is a, mi language is a word of Words, affirmation. however, Si bo di mi- yama mi bitch, Bo ta rabia. mi sí, ta pero, rabia, tu pero bo ta it's ser the stop intonation su tras. Paso Eh, ami maar tambe kiba ta na mesun bisa? kos ku bo. E ta intonation. Si bo bisa bitch with that sarcasm like you're a damn bitch, pero in an arousal state e tin un otro effect. Pero I do agree with you, Dina, that it takes practice. Pasobra e prome bia ku mi a yama ora bitch of perra of whatever, I was like, what's wrong with you, fool? Bo Like, who the hell do you think you are? Esei ta bo mester ta un tiki Guarda, consciente kiba- ku e ta bai bin. O sea, na mi kita mi rencherela, wait. Para, no, para. No, pero esta siña papi, y tin diferente nivelnan ku bo por kuminsá tap in den erotic communication. Tin eigenlijk tres nivel ku de ku mi ta duna den mi workshop unda bo sa tin e e palabranan soft, unda bo ta bisa manera bo ta komuniká ku bo pareha, bo ta bisa manera bo ta motivá bo pareha manera si sigui, mi gusta kon bo ta duna mi e e tipo di esei ta That's erotic my thing. communication ku bo bi That's my ku bo thing. bisa bo bisa manera sigui manera mi gusta òf òf bo ta laga mi Mas. muha òf bo ta kon asina. Tin Mas e, e duro. next level, mas duro. Gooi nan, e bala. Un tiki mas pa links. Esei so, un tiki mas. Let- Sí, sí. Is that all Let's you go, got? let's go links, rechts. Slap me. So, and then, okay, e calentura aki den. Temperatura sube in New York ta 3 grado Celsius. Brian atrobe. Ay, Dios. Pero, pero e siguiente level ta ya caba pa ta cuminsa implementa cierto palabranan. Dus ya, wa, perra no ta suficiente ainda malo. Bo sa, bo por, e, e ta zona un tiki duro pa cierto personanan, pero ainda e no ta suficiente malo. No. Ya caba e di tres nivel ta ora bo ta papia the real nasty thing. Y tin hende cu literal nan ta, bo Kiko sa ta the como ta real yega bo ta nasty bi. ora? Du, sí, Real nasty, sí, wak, sí. real, Dale, dale. real nasty thing ta como bo ta bisa bo pareha, hey, bo, mi kia ku bo gara mi di e manera aki i bo yega i bo, P'esei bo ta sa bo ta nasty. especifica. No, guarda, No, mas bruto, mi- mas bruto. Sabe, Brian. Mi no, no, Brian mi no ta por regala mi workshop. Mi no por work, mi no ta bai regala mi workshop asina, No, pasobra no, si no, mi no, duna no, tur e sorry, I'm tips, ah. sorry. Dina ta pone into it. Uy! La press record, No, bo ah, ah, sí. Danki Dios esaki ta keda grabá. Por fin mi ta saka e e Dina eróticamente sexual atrevida Pero di no ta dje. aba sa Kelly. Uh. E tin nombre y apellido. Eso! Brian is total shock. Ok. E yama Dina Alexander, by the way. Laga mi bisa algo. Esaki ta un anuncio importante. Homber cu ta e fo, cu ta complaciendo Dina di e manera cu Dina gusta, mi ta felicita bo. Bo a cabi logra algo tremendo den sociedad Arubiano. Bo ta siendo e muher aki. ta su mihó vershon seksual posibel. Boso ta kita e clip aki. Corta e pidi. Okay, okay. Okay, wait. I wait. laga prome ku mi kaba. Laga mi bisa bo hòmber ifó. Bo a gana loto ku Dina. Pasobra Dina ta one in a thousand. Bo ta kita esaki One in a tambe. million. Nos ta corta afó. Ta bon, Jeff? Danki Dios esaki ta live. E Brian kina mi no gusta. Pero sigui, sigui Brian. Sigui Pero otro papi, cosa. tiki mas di e erotic communication, Brian. Give us some more. Yo quiero mas. Mas duro. Wak, incluso, incluso erotic communication, bo no mester usa palabra. Mi ta bai duna, wak, esaki mi ta bai regal'é pa dia di awe pa tur nos viewers. Erotic communication por ta ku bo ta aserká na oreha di bo pareha i bo ta, wak, Bo ta yega y bo ta gewoon breathe ban di su orea mane. I know. Bo si Y llega, ya oh, esey. oh, bo ta haña red Y riba bo ta tin, lomba, y oh. bo ta, y bo ta tin Mi ta haciendo algo erótico cu boso caba. Pero bo ta yega bo ta gewoon gist of bo sa ora ora eh, bo habri e Sprite e, e sonido aki. Es, esey ya caba, esey ta un turn on y e ta un manera di comunica cu bo ta bezig ta disfrutando loke bo pareha ta haci. Bo sa algo tambe cu mi kier a add djis pa cera y y no sigui pasobra boso ta bay bira mas cayente cu minsa ken. Algo algo importante ta no. Ta bon, ta bon. Sigui. No, ami ta preocupa pa Jeff, ami ta preocupa pa salud di Jeff pasobra e ta Jeff cera tambe y tin nan cu un, boso. no, Jeff tambe tin un. Dus Jeff di ora la sconde den esquina ei e e ta no kla pa sali bai. mas. E ta kla pa bai. E ta Ora podcast e caba ta ta paga luz, get out. Bueno, se me va todo el mundo de aquí. Yo me sa No, pero wak, algo ku mi kier a add ta hopi importante ku ora bo ta explorando e konan aki i por ehempel algo no ta bayendo bon, no jump di bista di biaha, no mi no gusta esaki. Bo sa pasobra e persona wak, ora bo sa den ta den un momento intimo, kòrda ku boso ta e personanan mas vulnerabel, boso ta den den karni, spirito i entregando boso mes i ta connecting becoming one. Dus e manera di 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 duna feedback ta hopi tambe e ta hopi importante ora boso ta experimentando BDSM, erotic communication, ta ku boso ta kuminsá wak mi gusta mas esaki. Pensa den e positivo, pensa den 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 bo sa resaltá kiko bo gusta. Si por ehèmpel el a bai kaminda robes, bis'é no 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 mi ke un tiki mas di esaki, mi ke un tiki mas di esei. Bo sa gui'é. Pasobra nos ta dos persona diferente den cama, of tres, of cuater. Anyways. Cuanto como Pero, kier. Depende. cuanto como Whatever kier. your cup of tea Pero, is. pero boso mester conecta, boso mester, boso a cuminsa explore otro y purba di guia otro. Pasobra Anton, don't cada have persona wak manera, shame. eh, correcto. Y, y, y e ta, e ta non-judgment. Conecta cu e persona cu bo ta den e momento y, y permiti bo mes open bo mes pasobra bo sa kiko ta pasa nos ta drenta y nos ta mane mane den defensa mane ok ami ke esaki pero cuidao cuminsa kiko no No, pero no bo sa ki no tambe bo ta haña ku bo ta asumí ku e otro sa kiko bo kier, ga e ta kere ku e sa kiko bo kier, ga despues bo ta Niun hende manera sa kiko niun bo hende kier. no ta komuniká y bo ta manera oh ok bo ta tense y bo no ta actually enjoy nada. Correcto y tin biaha tin biaha mane por ehempel e persona no por sinti kiko abo ta sintiendo True. Y tin biaha nan ta yega nan ta touch un caminda como ta mane, mm, wow, a mi no tabata sa cu ese. Pero Of tin bo ta biaha mane, nan ta ah, touch no, caminda robes. Aha, dus bo bai to either No. way. Correcto. Y depende Y e bo ta, e ta mood, bo explore. moon cycle, tu costa conta. Sigur cu si. Pa hom- Oh my God. Yeah, sorry. pa homber Sí. cu ta tuma e tempo pa nan um, analisa e curva di muher, Petje af pa bosonan. Pasobra boso a tuma e tempu pa bo buska e puntonan mas vulnerabel di un muhé i e por ta esun di mi ta mi nipple pero esun di otro ta su lombrishi. Por ta di mi ta mi orea pero e otro ta den su nek. Dus bo tin ku tuma e tempu pa bo konosé muhé kompletamente. I depende e moon cycle Sí, tambe i bo e tin nipple ta kambia pa un otro punto. Korekto. Bo mester tap into e muhé. Un di e Korekto. puntonan di komunikashon íntimo ta vulnerabilidat. vulnerabilidad. E ta e foundation pa bo crea miho intimidad cu bo pareha. Dus comunica cu otro, no judgment, no shame, be open, all cards on the table. Ami ta hopi bia, mi ke sa den tur podcast, tur ora mi ta bisa mesun cos. E key thing ta communication, trust, honesty. Bo sa, mi ke add algo, un, un, po, un parti hopi importante den communication. Si bo no conoce bo curpa, si bo no sa ken bo ta, nunca hamas bo por comunica cu bo pareha, of esun cu bo ta cune, of e ta, e tresnan cu bo ta cune. Of e cuater, Hamas bo, bo, bo por sinti dushi pasobra nan lo, bo lo allow nan Hasi algo ku bo ku abo lo regret of no lo sinti dushi. Pero si bo konosé bo kurpa, abo Abo ta guia uno, nan. uno bo energy mes, pasobra nos ta papia ku nos energia. Anto si bo sa komo traha kuné hende ta djis touch e. If bo ta allow nan pa touch, Bo ta pasobra bo ta allow. habri pa nan pa risibí. Esei tambe ta un punto hopi importante. Si bo no konosé bo Wa, algo- kurpa, e ora bo no por habri bo energia pa bo por risibí i pa bo explora un tiki mas. Aha, Brian, sorry. Ami ultimo tip ku mi ke duna, tapa bo wowonan Ay, the i laga bo best. sentidonan, Oh yes. laga bo sentidonan sinti. Pasobra ki ta pasa ku nos wowo, nos ta, nos ta ya kaba loke nos ta bezig ta wak, nos ta krea un idea di kiko e ta bai sinti. Korekto. I Dus, por nos komo ehèmpel. muhé ku semper ta kere ku nos no ta perfect, cover Nos the ta eyes. meskos, E ora bo sí. ta kita e koi. Nos ta Korekto. perfect. Pasobra wak, Sí, nos hende ta ta. wak esaki i ya, ya kaba, nan ta wak e sweep, nan E ta ta bai bisa doló. esaki ta bai dal mi, e ta bai mata mi. E ta, no, nan ta, Dus, bo sa kita e kon, hopi di nan ta bai bèk den nan infansia ora nan haña klap. E susto. Sí, correcto. Y nan ta relate Sí. back y nan, y nan ta verwacht esey. Pero no ta esey. No, no, Y bo mester correcto, tin correcto, Nadine. Trust, hopi importante. Si bo no ta confia bo mes, bo no ta confia pareha cu bo ta cune, ni cuanto cu bo ta willing ta open, it ain't gonna happen. Bo mester tin e comunicacion, bo papia cune, pone cu riba mesa ki por, ki no por, y bo mester tin e confiansa di bo pareha so you can make it happen. Hopi, hopi importante. Yes, totally agree with you. Sí. Nadine tin su carta di awenochi. Sí, nos tin emotional connection. Your first kiss. Discuss what it felt like and then re reenact your first kiss. Hopi hende ta lubida e first kiss, no? Nan ta lubid'é, nan ta keda wak y despues nan ta gewoon E first kiss. E first kiss ta bira un pop-up kiss y nan no ta actually tuma tempo pa kiss. Correcto. Osea, ora bo ta papia di sunchi, en general e first kiss, but e second and third kiss, op een gegeven moment den relacion mi kisa e sunchi ta worde lubida. Sí. Tips for everybody out there, Tuma e tempo un biaha ku bo pareha, anto djis sunchi ku otro. That sensual soft kiss ora bo ta sinti otro nan lenga, nan nan Kiko lipnan. sali. Anto disfruta di esei. So hopi biaha nos ta gewoon a little pecker of nos ta hera mata otro, choka otro, pero disfruta di e sunchi, anto dis Sintié. sintié, sintié dor di bo kurpa. Hopi importante. Ami, Kiko ami ke sali, ta no? Bo ta wak e? Bos por wak e? Kiko la kiss the nipple? Ay Dios. Anto French kiss the penis. Oh my gosh, that's so much All the fun! kisses. All the kisses. No, wa, ami kier a tap in tocante e first kiss. Si bo first kiss no a bai dje bon ei, pasobra bo sa tin bia bo ta pasa anochi nan burachi den un bar, anto bo Oh, ta yeah. kere pica, anto bo sa Nunca escoge pasa, crea un nunca. crea un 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 new memory. No, no pasa nunca cu mi. Ami no sa di kico bo ta papia, pero Ami pio. Sí, verdad, mi hoja sinti que más. Agua bendita, toma. Agua bendita, mi te mandé a pavo. Energy, energy. No, pero, pero sí, crea un nuevo memoria. Así bo first kiss again, bo sa special. Crea, bo sa, nan ta, un di e consehonan cu ta bisa pa relacionnan dura hopi, ta enamora di bo pareha cada Tur dia dia. again. Asina Dus, mes. tur dia. Sí, Dus, antes hasi ta- un, un, un new memory. I totally agree with you, Brian. That's definitely a good closing pa awenochi. Ora nos ta papia di make fall in love with each other every single day. Tuma e tempo. E no mester ta algo gigante cu bo ta haci un surprise date. E por ta un co chikito. Mainta bo lanta, bo ta bisa dushi mi stima bo, of bo ta pasa klapper riba su bel, of bo ta pone den un skina, bo ta done un sunchi, e sunchi sensual, pasobra semper bo ta pasa kore bai. Of bo ta tuma un tempo, bisa dushi kon bai ku bo, tur kos ta okay. Actually wak den su wowo. Wak den su wowo, bisa e ta bunita, of I miss you, I love you, konan chikito. Bo sa of bo ta wak ora bo kasá ta piki e muchanan, take care di nan, a nos komo muhé ta gewoon fall in love ku nos kasá, ora nos wak nan ta. ta hasi konan ku nos no ta expect di nan, pero nan ta hasi ku amor i kariño. Kon e detayes tan chikito. Fall in love every day with your partner, pero tambe ku bo mes. Wak bo mes den spil i bisa bo mes, I am beautiful. I bo sa mi ke add on riba Chantal. So loke Chantal ta bisa ta berdad. Pero si bo ta sinti despues di hasi tur e kosnan, ainda you're missing, no tin connection, bo ta sinti ay e no ta stima mi genoeg, then it is you. You need to make a discovery session with me and I'll help you out. Anto e discovery session ei di Dina, it's worth it. It's supposed di, manera Chantal a bisa. And it's free. It's free. It's, manera Chantal a bisa, it's supposed di abo duna e piropo ei, anto sinti bon di wak e. Si bo no ta wak mas rond di bo, si bo no por tin helicopter view i enjoy bo surroundings, then you need to work on yourself. Exactly. Yeah. And it takes time. No kere ku ta un quick fix. E no ta un cuestion di un, dos, tres i kla. It takes time i una bes ku di nan ta bo ta sinta den discovery session you decide kiko bo ta sigui kuné, ora bo bai den coaching session kuné anto bo ora bo kaba tambe e ta continue. It's an everyday thing. It's everyday reinventing and being innovative. E ta gewoon tur dia bo mester lanta wak bo mes den spiel bisa girl you're hot like a hot E tin ku tamale. bira un rutina, no? Sí, pero no un rutina ku ta bira mene repeat, play, play, repeat. No, E e mester mester ta un, un pleasurable enjoyment. Yes. Sí, sigur ku sí. Sí. Let me walk. Ah, we're almost done, I guess. Brian, do you have anything else to share pa nos oyentenan awe nochi? Algo from the dark side. No, algo di the dark side no, pero próximo siman nos tin X S de ses- Ay Dios, se me trabó la lengua. Ey, eh, bien hasi effect. Ask the Sexinistas, mañana nos lo share el link unda nos viewer por nan por hasi nan pregunta Oh, totalmente anónimo, nos no ta bai haya email, nos no ta bai haya number, nos no ta bai haya nada, gewoon e ta bai ta 100% anónimo. Nice. Nos ta bai Puntra share loke den bo nos kier. profile di nos podcast ku ta riba Instagram e lo ta Pelotalk 297 i riba Facebook e ta Pelotalk Podcast. Dus nos lo kuminsá share e e link aki pa boso yen'é ku boso preguntanan. Boso por hasi kuantu biaha ku boso kier, boso por manda tur e preguntanan ku boso kier. Nos lo tin un special edition próksimo siman, mesun ora, ocho or djaranson. Dor di Soppy Mix. Bon, sa. I nos kier a duna danki na nos sponsornan di awenochi, Subway, Swing Masters, nos tin Yoni Love Aruba, Munai Aruba, Success Bliss i Matis. I of course na esun mas di tur ku ta importante pa notifiká ta Soppy Mix Studio, paso sin dje nos no t'ei pa no komuniká ku bosonan. Mi ta spera bosonan otro siman atrobe Ochor di anochi klaba, Wednesday Night for Lovers ku popcorn or a glass of wine and a cheese board with your notebook i nos lo papia riba nos lo kontestá boso preguntanan. Tuma e chance, send us your questions, puntra nos loke bo kier sa i nos ta bai kontest'é. E ta nos hasi un biaha kaba i nos haña preguntanan basta interesante, dus mi ta hopi curious pa sa kiko nos bai haña e biaha aki. Mi ta contento cu bosnan ta tey cu nos awe nochi. Nadine, Dina, Brian, always a pleasure to have you with us. Mi kier a bisa bosonan tur awe nochi good night. French kiss that penis the hell out of it. Yes. And kiss that nipple. Oh my God, yes. Have fun with it. Well, good night everyone. We love you. Ciao, Bye ciao. bye.